Ini saya menaik, saya seorang je orang Malaysia kalau tak silap saya. Yang tiba-tiba saya kaget, terkejut, bukan dada, telinga. Bunyi horn, pen. Sana portion dia kecil-kecil, macam di sana saya fikir di sini ni orang kurang makan ke apa. Pasal kecil-kecil kan, jadi kita Oh hai, oh halo, hai teman-teman, apa kabar kalian? Jumpa lagi di channel Misari. Semoga kalian yang menonton video ini tetap dalam keadaan baik-baik saja, tetap semangat dan selalu berpikiran positif. Oke, so teman-teman, di video kali ini Sari kembali lagi mau reaksikan pengalaman-pengalaman orang ya yang berhubungan dengan Malaysia ya teman-teman. Tapi di video kali ini Sari terjumpa satu video ini mengenai pengalaman suaminya orang Malaysia dan kakak ini orang Indonesia ya, sudah berkawin ya. Pengalaman suami Malaysia ketika pertama kali datang ke Indonesia. Wah, kira-kira apa yang dirasakan abang ini ya? Kita dengarkan video ini sama-sama ya teman-teman. Tapi sebelum kita lanjut ke videonya, buat kalian yang baru bergabung ke channel Sari, jangan lupa untuk subscribe channel ini, tanda kalian support Sari ya. Oke teman-teman, mari kita tengok videonya sama-sama ya. Cium. Hai, Assalamualaikum. Salam. Hari ini sebelum Pak suami pergi kerja, kita wawancara dulu. Saya nak buat culture shock in Indonesia. kalau saya nak pergi kerja, okey buat video sebab saya dah keren-keren ni kan. Tapi kalau saya tak pergi kerja, malas. Susah sikit buat video sama dia ni. Okey, apa yang membuat kamu shock pertama kali datang ke Indonesia dan Banyak sebab Kenapa ya? Okay. Jadi alang-alang kita dah buat video ni. Okey, sebelum tu minta maaf saya bukan berniat untuk memburuk-burukkan, bukan membeza-bezakan. Kalau kat sana apa? Berbeza-bezakan ya. Bukan membeza-bezakan. Ini pengalaman saya ialah sebagai orang luar yang datang ke negara Indonesia ataupun orang luar datang negara saya, pasti ada satu pengalaman dan satu pengalaman yang lucu, yang suka, yang tak suka, yang sakit, yang happy, macam itulah. Ini hanya pengalaman je lah hanya berbagi pengalaman. Betul. Oke teman-teman, jangan lupa untuk disupport ya. Subscribe YouTube kakak ini adalah Putri Intan. Oke, kita dengar ya bagaimana pengalaman. Apa yang membuat kamu shock datang ke Indonesia? Sekarang gantian saya pula wawancara dia. Sebab ternyata suami saya itu artis tau. Wah, artis Malaysia ya. Okay, alright. So, untuk kali pertama saya ke sana, kita pertama sekali waktu di Bandara Kuala Lumpur, KLIA. Selalulah kalau kita naik pesawat, kalau kita naik kapal terbang, pasti kita nampak pelancong luar. Ini saya menaik, saya seorang je orang Malaysia kalau tak silap saya. Yang lain semua orang Indonesia. Itu memang ini, walaupun ini tak penting tapi terperanjat lah. Selalunya kalau kita pergi melancong ke luar negeri kan pasti kita nampak orang ini kan. Jadi orang Indonesia tu ada di mana-mana saja. Macam Malaysia di Kuala Lumpur ya. Okay. Iya memang. Alright, okay. Jadi cari negara mana yang nggak ada orang Indonesia. Okay, jadi waktu saya naik pesawat tu, jadi saya sampai di bandara. Okey, tak ada masalah lah. Okey, kita fahamlah berbeza bahasa, tapi saya masih faham lagi lah. Walau macam mana pun, sebab orang Indonesia kan ramai yang menetap di Malaysia. Jadi dari kecil tu kita sudah terbiasa dengan orang Indonesia. Jadi kita faham dikit-dikit lah. Lepas tu di Malaysia juga hari-hari ada sinetron. Sinetron tu sampai, kalau selalu di Malaysia episod dia paling banyak pun 20-30 episod. Indonesia sampai 500 episod, sampai 700 episod. Daripada saya kecil sampai besar tak habis-habis episodnya. Jadi kita biasa lihat bagaimana begini Indonesia ya, rumahnya kayak gini, bahasanya kayak gini. Akhirnya saya pergi ke sana, saya lihat di mata kepala saya, rupa-rupanya benar. Masih ada lagi yang dalam sinetron tu waktu saya kecil hingga besar, masih ada lagi di Indonesia. Jadi itu yang saya suka, enjoy tapi agak kaget sikit lah, terperanjat kan. Jadi sampai di bandara, turun. Kali pertama yang saya turun bandara, paling saya cari sekali adalah toilet. Toilet, di sana tu nasib baiklah ada tulisan bahasa Inggeris kan, toilet kan. Kalau di Malaysia itu tandas, kalau di sana tu kamar kecil. Saya fikir kamar, saya tahulah kamar tu kalau di Malaysia tu room, bilik. Takkan bilik kecil ni untuk rehat atau apa? Mungkin
orang penat, capek kan, mau rehat kan. Saya fikir tu, tapi saya lihat macam ada gambar, ada tulisan toilet. Oh, mungkin kalau di sini tu kamar kecil tu adalah toilet. Okey, jadi saya pergi toilet. Okey. Okey tak bersih tak? Di bandara pasti bersih lah. Di mana-mana bandara pasti okey lah toilet ni kan. Bandara tahu ya? Airport. Bandara ya. Okey, airport. Kalau dekat sini kita panggil lapangan terbang lah. Di bandara, airport kan. Lepas tu saya keluar pergi ke, seperti yang saya cakap tadi tu, di mana-mana pasti ada orang Indonesia. Okey, kalau di Kuala Lumpur, kalau kita mau cop pasport, paling ramai orang luar, pelancong, paling sedikit orang Malaysia. Ini kalau saya di sana, paling ramai orang Indonesia, paling sedikit orang luar yang cop pasport tu. Maksud saya tu mau beratur antri itu sepatutnya lah, kalau kita pergi di mana-mana airport di dunia, pasti orang luar yang antri panjang, orang tempatan datang yang sedikit. Ini di Indonesia, orang Indonesia tu ramai beratur kan. Kita masuk aja. Pasal kita ada gate kita sendiri kan, kita ada immigration sendiri kan, untuk warga negara asing. Ya betul, untuk pelancong kan. Jadi kita santai aja, kita udah keluar tu mereka masih lagi beratur. Jadi itulah. Okey, itu di airport. Orang Indonesia lah. Akhirnya banyak saya keluar, bertunggu baggage semua, saya tunggu bagasi semua, seperti biasalah. Okey, itu macam biasalah. Cuma dekat di Malaysia tak ada orang yang bantu. Kita ambil troli, kita bawa sendirilah. Di sana tu masih ada lagi servis yang orang minta bantu, mau ongkos kan, begitulah, mau bantu, kasih tips, bagi tips macam itulah. Okey, jadi akhirnya bagi uang sebelum saya keluar bandara ada lagi tau. Saya sudah macam-macam pengalaman yang saya jumpa lah. Syok sangat kayaknya. Tapi tak apalah, itu pengalaman orang yang pertama kali, maksudnya orang yang jarang-jarang ke sana kan. Jadi saya belum keluar lagi bandara ni, akhirnya saya lapar kan. Saya keluar, saya cari makan gitulah. Kalau saya keluar dari Terminal 2 Soekarno-Hatta tu, di situ saya belum jumpa lagi KFC, kalau ada McD ke A&W di sana apa, Awe. Saya belum jumpa. Saya hanya jumpa waktu itu, kalau tak silap, ada gerai menjual Indonesian food lah, makanan Indonesia. Akhirnya saya pergi, saya lihat ada satu makanan lah. Saya lihat kat situ dia tulis itu somai. Saya fikir siomai, saya terfikir tu soimah. Itu mah artis. Soimah yang artis tu kan. Saya fikir itu kedai, maksudnya kedai warung dia lah. Kenapa makanannya soimah? Saya baca betul-betul bukan soimah, somai. Akhirnya saya makan. Di Malaysia ada makanan seperti somai itu, iaitu kita panggil yong tahu. Yong tahu makanan Chinese lah, tapi Islam boleh makan lah. Okay, dia ada macam fishball yang bulat-bulat tu, macam bola-bola, macam bakso, tapi ada perisa ikan, perisa daging apa semua, dan dicampur dengan kuah di sana, apa bumbu kan. Saya fikir macam lebih kurang begitulah mungkin, ataupun rojak lah. Kalau di sini rojak beda ya dengan di sana ya. Rojak pun ada yang taruh yang macam-macam, taruh kuah, ada yang kuah kacang semua. Saya fikir macam itulah. Rupa-rupanya bila saya beli hampir macam itu, hampir lebih kurang macam itu, tapi cuma mungkin bumbu dia agak beza sikit lah, daripada Malaysia semua kan. Akhirnya saya makan somai itu, saya ambil lah apa-apa yang okey. Lepas tu saya beli satu mineral water. Di sana apa, aqua. Pertama sekali saya makan tak apalah, sebab saya ni pun orang yang suka makan. Jadi kita tahu negara orang mungkin ada perbezaan cili, rasa dan sebagainya. Tak apalah, itu tak ada masalah lah, no problem lah itu. Okay? Jadi saya makan. Memanglah dia punya rasa dia, memang kita first time makan kan, jadi macam dia tak boleh masuk lah. Tapi tak apa, saya tukang makan, saya suka makan, jadi tak ada masalah. Kita kena pergi negara orang, kita kena pergi tempat orang, kita kena hargailah makanan tu, cuba. Akhirnya tapi yang saya tak kaget, saya tak terperanjat, bukan pasal makan dia, pasal harga dia. Akhirnya saya bayar, tiba-tiba cashier tu bilang 36,000 pak. Saya terus kamu tahu, 36,000 ringgit Malaysia tu bersamaan dengan 16 juta rupiah. Okey, ya, kita masa tu kita tak tahu kan. Waktu itu rupiah masih tinggi lagi kalau tak salah saya. Waktu itu
Kalau nggak salah saya RM10 RM35,000 macam tu lebih kurang. Sorry. Rupiah waktu itu turun sedikit lah. Malaysia waktu itu ringgit tu tengah naik. Jadi RM10 tu dalam RM30,000. Sekarang ni RM29,000 boleh dapat. RM10, RM28,000, RM29,000 dulu. RM10, RM35,000 macam tu lah. Jadi saya fikir balik, saya bayar RM36. Akhirnya saya fikir, RM10 je. Saya lihat di resit ni kan, saya masih ada simpan lagi resit, tapi saya tak tahu saya letak mana lah. Itu kenangan kan. RM36,000. Wow. Gila. Kalau dia Malaysia tu, akhirnya saya makan. Selepas 1 jam gitu, saya menunggu. Itulah yang di video yang lain tu kan, yang teman-teman saya tunggu tu, yang teman-teman band tu tunggu kan di luar kan. Akhirnya di bandara 2 kali saya masuk toilet. Sebab apa tuh? Nggak tahulah, perut udah makan somai tadi kan. Masih kayak penyesuaian. Yalah, mungkin lah, nggak tahulah, tak tahulah dia belum sesuai atau makanan tu pun udah tak elok apa tu semua. Saya tak boleh nak cakap lah kan. Tapi kita lebih kepada mungkin tak sesuai lah perut. Akhirnya 2 kali saya pergi ke toilet di bandara tu on the spot dalam masa tak sampai 1 jam. Selepas saya jumpa teman-teman di luar, saya rasa sepanjang perjalanan daripada Soekarno-Hatta ke Bekasi, semua toilet saya singgah. Jadi punya kenangan. Kenapa itu sakit perut ya? Macam di Malaysia, setiap stesen minyak, pom bensin. Pom bensin tu pasti ada toilet apa semua. Di sana tu jarang-jarang ada sih, tapi ada yang tak boleh guna, ada yang susah nak dapat dan sebagainya kan. Ya? Jadi pergi aja lah warung-warung itu kan. Ya Allah, azabnya. Kedai-kedai sebab toilet di sana tuh nggak semua yang versi duduk. Kadang-kadang ada yang versi nongkrong. Kita badan besar kan, jadi pergi ke toilet yang contoh lah di warteg kan kecil kan toiletnya, udah azabnya ya Allah. Ada ke? Ada. Tak ada lampu lagi. Jadi baiklah punya suami yang boleh terima semua. Boleh tak ada masalah. Saya okey je, kita enjoy pergi tempat orang. Ini macam saya cakap lah, kita bukan memburuk-burukkan. Ini pengalaman yang kita pergi di sana lah. Sebenarnya ada nanti saya cerita nanti pengalaman yang best di sana lah. Okey. Jadi lepas itu kita keluar saja bandara, tiba-tiba saya kaget, terkejut, bukan dada, telinga. Bunyi horn, pen di bandara saja. Tu apa horn? Apa klakson? Klakson. Ten. Woi. Tiba-tiba kan pening tak? Yo, sangat-sangat lah. Sebab di sini kan tak biasa. Udahlah perut sakit. Telinga sakit. Itulah, tapi tak apalah, itu culture Indonesia kan, abang macam mana kan. Jadi bunyi klakson tu yelah, di Malaysia tu jarang-jarang berlaku. Di Malaysia tu klakson dibunyikan, sedangkan kereta saya klakson saya enggak tahu hidup atau tak. Itulah. Saya tak tahu dia masih okey atau enggak. Sekali-sekali cuba sih kalau ada orang melintas yang bahaya-bahaya tu kita ten sikit je. Kalau di sana kan tapi tak selalu ya. Di sana mesin sama klakson rosak dulu. Mungkinlah. Mesin karena rosak selalu kemudian digunakan. Lepas itu macam biasa. Lagi satu bila di jalan raya tu macet lah. Traffic jam daripada bandara. Waktu itu kemungkinan saya silap waktu kan. Pada teman-teman di luar sana atau kawan-kawan yang nak bercuti ke Indonesia, kita ambil tahu, tanya orang-orang sana yang waktu mana puncak orang balik kerja, orang nak pergi kerja, orang yang ini dan sebagainya kan. Kena ambil tahu lah. Kadang-kadang waktu saya sampai tu kemungkinan orang balik kerja kan. Jadi memang padat lah jalan, memang macet lah. Tapi kita jarang lihat macet yang separah macam tu kan. Tapi tak apalah, itu pengalaman. Ini bukan memburuk-buruk ya. Ini pengalaman parah pengalaman yang tapi enggak trauma kan datang ke sana. Iya, pengalaman. Tak trauma. Saya seronok enjoy pasal kita nak pergi datang terus. Melainkan kalau kita tinggal di sana mungkin stresnya berbeza ya. Tapi sekarang udah tahu kan time betul. Bila tak jam. Betul. Sekarang ni cuma waktu itu kita enjoy je lah sebab kita pengalaman tahu pertama ya. Kita tahu pengalaman kan. Okey, jadi macam kat situ lah. Okey.
waktu dah sampai ke Bekasi dan selesai masalah macet, selesai masalah ke toilet-toilet semua tu, akhirnya teman saya ni pergi di farmasi. Kalau di sana, di sini farmasi, di sana panggil apotek. Apotek. Saya cakap apotek ya. Ni kan akhirnya dia belikan saya ubat. Itulah ubat yang pertama sekali saya makan ubat Indonesia adalah Entrostop yang untuk stop buang air tu kan. Daripada situ saya fans berat sama Entrostop. Jadi saya beli banyak-banyak pasal murah kan di sana kan. Saya beli buat stok balik ke Malaysia. Walaupun jarang-jarang makan tapi simpanan sebab expired dia 2-3 tahun ni kan. Itu bagus untuk lancar. Yang satu saya respect ubat di Indonesia ni sebab dia tak banyak pakai dadah lah. Dia tak pakai drugs banyak lah. Dia banyak lebih kepada herba. Macam di Malaysia ni lebih kepada Panadol. Lebih kepada yang berupa dadah-dadah lah. Lepas tu dia punya dos dia pun banyak kan. Tinggi, macam dekat sana dosnya lebih tinggi. kepada kalau saya bau-bau ubat-ubat. Contoh kalau saya ada sinus, saya makan ubat flu ke apa, saya bau ubat tu macam bau herba macam tu kan. Okey lah, walaupun dia pasti ada dadah dalam tu kan, pasti ada dia punya chemical kan. Tapi macam mana sekalipun saya respect lah ubat sana. Tapi kalau di Malaysia ubatnya lagi cepat. Lepas tu sampai ke Bekasi, akhirnya teman saya ajak saya makan nasi udu. Nasi uduk. Bila saya makan nasi uduk tu, mula-mula saya tak tahu nasi uduk tu apalah. Akhirnya bila saya makan nasi uduk tu, bila saya rasa tak tahu langsung. Okey, akhirnya saya makan nasi uduk tu, saya rasa macam kalau kat Malaysia nasi lemak lah. Cuma nasi lemak ni dia punya santan dia sangat-sangat pekat. Macam dekat sana tu mungkin santan dia tak berapa pekat, cair. Lepas tu dia ada berminyak-minyak sikit. Lepas tu bila makan nasi uduk tu, dia tabur bawang goreng dekat situ. Lepas tu boleh makan dengan sate kikil. Banyak lauknya, sate kikil tu kulit lembu kan. Kulit lembu tu pasal kita badan besar, dekat sana portion dia kecil-kecil. Macam di sana saya fikir di sini ni orang kurang makan ke apa. Pasal kecil-kecil kan, jadi kita order 10. Dia orang macam apa kau order 10 ni. Kalau padahal kita dekat sini macam sate dekat sini kan besar-besar kan. Jadi kita order 5 cucuk tu, 5 tusuk tu dah kenyang kan. Sudah kenyang. Macam dekat sana kecil-kecil dia, saya terpaksa order 10 lah. Kita pun saiz besar kan, jadi kita pun tukang makan. Kalau kat sini panggil kaki makan lah, ya, di Indonesia lepas tu akhirnya lain-lain lah. Ada nasi uduk tu dengan kalau di Malaysia telur sambal boleh 3 porsi ayam goreng, jengkol. Hoi. Saya apa? Jering. Saya tak makan jengkol. Saya tak makan jering. Pasal dekat Malaysia pun jarang-jarang ada lah orang makan, tapi kita lebih kepada petai. Di Malaysia ni lebih kepada petai. Jering, petai. Jengkol ni jarang lah. Kalau ada pun orang buat ulam di kampung-kampung, orang buat ulam rendam, jarang lah ada orang buat rendang, buat masak-masak. Jengkol ni memang jarang lah. Mungkin ada tapi jarang-jarang ada dekat Malaysia lah. Itu memang saya tolak tepi lah. Good job. Oke teman-teman, tadi kita sudah dengar sama-sama ya. Sebenarnya video ini cukup panjang. Kalau kalian mau nonton langsung videonya, kalian boleh langsung ke channel kakak ini, Putri Intan ya teman-teman. Oke, tadi ada beberapa poin yang diutarakan abang ini ya. Pertama kali abang ini datang ke Indonesia ya, khususnya tadi ke Jakarta ya, karena kakak itu adalah orang Jakarta. Memang lah ya, ada culture shock ataupun hal-hal yang dia sebelumnya di Malaysia itu tak pernah dia tengok, dan di Indonesia dia baru tengok ya. Ada beberapa hal yang membuat terkejut sampai terperanjat tadi katanya. Oke, yang kalau mula-mula tadi katanya di airport ya, kita di KL ini sudah biasa tengok warga asing ataupun pelancong-pelancong daripada luar negara. Di airport juga memang ya, Sari juga sudah punya pengalaman ya, memang kebanyakan itu pelancong-pelancong daripada luar negara yang di imigresen untuk cop paspor ya. Untuk Malaysia itu hanya beberapa orang saja ya, tak sampai beratur panjang. Tapi kata abang ini, sedangkan kalau dia di Indonesia lainlah pula ya kan, orang Indonesia yang lebih banyak daripada pelancong. Nah itu betul sekali ya. Ya di Kuala Lumpur sana dekat KLCC itu ya, ramai turis-turis, mukanya itu berbeza-beza ya, dari Korea, Amerika, Afrika, Jepun, bermacam-macam. Oke, Sari juga mau ceritakan pengalaman dia. Ini juga sesuatu yang buat dia tuh terkejut. Wow, itu hari kita daripada airport ke kota Medan itu menggunakan kereta kan, mobil di sana cakap itu. Jadi terkejut saat itu Grab car-nya itu dia
tak ditutup, naik kereta itu tak ditutup tingkapnya, melainkan dibuka. Nah, tak pakai aircon ya. Panas ya teman-teman. Di Malaysia kan beza kan. Kalau kita naik Grab car, mestilah mau nyaman kan, sejuk-sejuk kan. Nah, pakai aircon. Tapi kalau di sana memang rata-rata itu dibuka tingkapnya ya teman-teman, supaya jimat mungkin tak hidupkan aircon. Nah, itu ya. Mungkin kalau kalian cakap dengan drivernya, supirnya itu boleh ya teman-teman untuk ditutupkan tingkapnya dan pakai airconnya. Oke, jadi itulah pengalaman abang ini. Dia nampaknya adalah seseorang yang jujur ya. Setiap pengalaman orang itu berbeza-beza ya. Segitu aja video kali ini. Kalau kalian punya pengalaman lain, kalian boleh komen di bawah ya. Thank you again for watching. See you on my next video. Bye!